Nisoenggipa sakantikon Piltai Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Sukrobar sal ong·a, tarikde 2 September 2022 tarik ong·a. Ia pringni bako na·simangna anga adita koborrangko ra·bataiaha, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Skanggipa koborara ong·aha, India a·songni uan bilsi 75 gapaniko, ba ia bilsi 75 gapanini bidingo da·ode Meghalaya a·dokni BSF-rangara July ja·onin a·bachenge December ja·onan ia bilsiode dingtang dingtang dakgipa program-rangko organize ka·enga, uandake ong·atenga. Uandake ong·engon uamangni dingtang dingtang dakgipa program-rangara ian BSF band display, uandake dingtang dingtang location-rango uamang ia band display-ko ong·atenga aro friendly volleyball match aro football match-rangko ian Bangladesh a·songni border guards-rang baksa kal·anirangko ia program-rangko organize ka·enga, motorcycle rally aro uandake dingtang dingtang cultural program-rangkoba uamang ong·atangenga. Ian December-ni, ia bilsini December ja·onan ong·atanggen. Apsan daken me·jasalni bako ian BSF camp, ian Mawpatoni motor rally-ko ba motorcycle rally-ko a·bachengataha. Uandake iako flag off ka·gipara DGP ian Meghalayani Dr. Raja Ram Bishnoi ong·a. Ua me·jasalni bako ia motor rally-ko a·bachengataha. Ian motor rally-ni destination-de ong·gen ian Delhi. Delhi-ona ia motorcycle-o re·anggipa me·jasaloni a·bachenge re·anggiparang September-ni 16 tariko sokegen ineba parataha. Uandake dingtang dingtang a·dokrangko uamang re·anggen, re·angenba September-ni 16 tarikode sokgenok. Minggipin koborko knae ra·angskana. Garo Hills-o saksa mande, jean sonani biscuit-rangko palbadinggipa ong·achim uko ian police-rang rim·na gita man·aha ineba koborrango parataha. Uandake uko me·ja re·anggipa August-ni 31 walni somoio rim·aha. Uko police-rang ian checkpoint-o Rario, ian Bajengdoba highway-o North Garo Hills District-o rim·na gita man·aha. Ua bilsi 27 ong·a, uni bimingko Hamidul Haq inenba minga, ua Koch Bihar, ian West Bengal District-oni ong·a inenba parataha. Ua Turaona re·baengachim, uandake ua uniko dingtangmancha sonani biscuit-rang jerangan lak 25-ni dam ong·achim ukoba man·aha inenba parataha. Minggipin koborko knae ra·angskana ian apsan daken Shillong songjinmani Mandarting minggipa area-o ba locality-o me·jasalni bako sakgittam drugs palbadinggipa manderangko ANTF-rang rim·aha. Uandake uamangni bimingara Ronald Laloo, bilsi 24 ong·gipa aro saksagipani bimingko Thangboi Paite inenba minga. Paite ine minga, ua bilsi 46 ong·gipa, aro saksagipani bimingko Panpiraling Saboi inenba minga, bilsi 41 ong·gipa. Uamangoniko 26.61 gram-ni heroin drug-rangko man·aha, aro 31,000 tangka paisa cash-ko man·aha, aro ge·bri mobile phone-rangko man·aha, aro ge·gittam soap case-rangko man·aha, aro ge·bonga golden tin-rangko man·aha, aro scooty bolsako man·aha, aro color bolsa jean gitchak rongni i10 ong·a. Iarangko uamangoniko ra·sekna gita man·aha inenba parataha. Minggipin koborko knae ra·angskana ian Assam aro Meghalaya a·dok namgnini je boundary-o mamla gnangchim iako gnigipa changna solve ka·na gita am·enga ba joton ka·engon. Da·ode Red Nongtungoni manderangara ba ning·o donggipa Dambri songrangara Meghalaya a·dokchipak ong·na gita uamang an·tangtangni nangnikaniko parakaha. Ua songrangara ian Ri Bhoi district-ni ning·o ong·a. Skanggipa songni bimingko Malen minga, gnigipa songni bimingko Maulen 2 inenba minga, gittamgipa songni bimingko Umsatri inenba minga, brigipa songni bimingko Pantalu inenba minga. Ua songrang beben Assamni sima ario ong·genchim ong·oba, ua songrangara Khasi manderang ba ian Khasi songrangnisa ong·ani gimin, skangoni songdong a·chabagipa songrang ong·ani gimin, uarangko Meghalaya a·dokona chapataniko dakchina gita ia songni nokni dilgiparangara KSU-ni dilgiparangko grongaha, grongenba sorkari baksa aganchina gita ba agangrikaniko dakchina gita didiataha. Minggipin koborko knae ra·angskana SSA School Teachers Association-ni delegate-rang Deputy Chief Minister Prestone Tynsongkon me·ja re·anggipa August-ni 31 tariko grongeha, grongenba adita uamangni nangnikanirangko chanchirimaniko dakaha. Uamangni chanchirimanggiparangara ian uamangni man·a nangkuenggipa dormaharangni bidingo aro SSA teacher-rangna jagittam prako dormahako on·na gita chanchirimgipa, ian sorkarini gita chanchirimaha, iako implement ka·ani bidingo uamang chanchirimangtaiaha. Unigimin gipinara uamangni dormaharangko bariatani bidingoba chanchirimaniko dakangaha ineba koborrango parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Ian Assam sorkariara dingtangmancha a·doko dingtang dingtang government kamna vacancy-rang gnang. Ua vacancy-rango re·baenggipa September-ni 22 tarikna skangan sak 12,000 manderangko ba ian post-rangna recruit-ko ka·atgenok ineba parakataha. Uandake ong·engon 12,000 post-rang dingtang dingtang gnang, dingtang dingtang ian various department-o. Uandake ong·engon ua 12,000 post-rangni gisepo 5,200-de constable ba sub inspector-na ong·gen aro uandake ian Home Department-ni gita ong·enga. Aro minggipinara ian PWD Department-ni gita, ia PWD-ni ning·o je kamrang gnangchim 256-rang ong·enga, Assistant Engineer-ni kamna. Uandake dingtang dingtang kamrang gnang, 12,000 post-rangko ia September-ni 22 tarikna skangan iako recruit ka·atgen ineba Assam sorkariara me·jasalni bako parakataha. Ia pringni koborrangde iano matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.